Bawipa thangṭhatnak caan kan thawk lai. Tuchun caan zong caan ṭha kan zaangfahtu Pathian min thiang thangṭha ko seh. Pathian tlang thiang rak phanmi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah a thar in um ko seh. Tuzing ah caan a hmangtu ding he Kesmani sang kan si. CEBC chungkhar hna chungkhar pakhat kan si bantuk in chungkhar member pakhat dirhmun in bia pakhat te tuzing ah chim ka duhmi a um. Cucu Pathian kan thangṭhatnak ah hin vel hle in Bawipa kan thangṭhat lo ding hi a biapi ngaingai. Bawipa kan Bawipa thangṭhatnak hla kan sakmi hi na ruat bal ma? Na thangṭhatmi Bawipa a kan kut kan i sih bu i kut thlir buin kan thangṭhat timi hlasak cu sullam a nei lo taktakmi si. Tuzing ah an kan hruai ṭhan sual i kha hla kan sak ṭhan sual a si ahcun hlathiang ruat bu tein kut thlir bu tein Bawipa na thangṭhatnak lai Pathian nih fiannak in pe ko seh. Hramthok thlacamtu kan sawm lai Bible Cathiang ka rel dih hnu ah kan pumhnak ah a kan ap piak lai. Kan caan aa thlenmi a um lo, mah le caan cio kan caan ning zawn ah hman khawh kan i zuam te hna lai. Cathiang ka rel dingmi Salm fung 40 le fung thumnak relnak caang nganak in ka rel lai. Zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan, kaa bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Ngaihchia le lungkuai i kan um lio caan ah Bawipa a thangṭhat kho ṭhantu kan si khawhnak ding caah biathiang Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Hramthok thlacamtu Bawipa min in kan sawm. Thlacam hna usih. Zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, na fale zarhkhat chung kan cawl kan canghnak le kan rianṭuannak kan umṭhutnak cio ah Bawipa na dawtnak thladem tang na kan chia i kan hnu kan hmai le kan ke kan orh hnan Bawipa nang nih na kan zulh dawi i zahan zan khuamuinak chungin tuzing na ceu dawh sunglawi zong dam tein na kan phakter lawng hmanh si loin nangmah thangṭhatnak caan ṭha zong na kan serpiak ṭhan caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Maw Pathian, nangmah nih kan umpi law kan caan hi Bawipa nangmah nih Bawipa a herh ning tein kan hmanpi law cucun chung len siseh leng len siseh hnahnawh buaibainak le awlokchong vansannak Bawipa thawngpang chia zong kan theih sualnak hnga lo kan caan kan program na kut thiang ah chaan in a kan tlantu kan Bawipa Jesuh min lawng maw sin na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zate kan ṭhutnak hmun in kan rak dir hna lai. Bawipa ṭha tuk tuzing caan zongah mah thangṭhat khawh ding caan ṭha kan pek. Bawipa cu keimah pumpak caah ṭha, kan chungkhar caah ṭha, Khrihfabu caah ṭha, miphun caah ṭha timi thangṭhat hlasaknak kan rak peh hna lai. Bawipa cu a ṭha keimah caah, Bawipa cu a ṭha ṭha kan miphun caah. zalong nun ka duh, ka thawk ka chuah si, ka lo caan paoh ah. Nangmah tu bang ka ser. Kan zate kan ṭhu hna lai. Sile hmaisabik ah caanṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun hi Khrihfabu timi kong kha kan hun pe rih lai i kan hnuzarh kan hnuzarh kan chimmi kha tlawmpal ka van chim ta lai. Khrihfabu timi aa thawknak hi taktak te ti lo ahcun biakam hlun in aa thawk cangmi a si. Phundang chim ahcun sernak in a rak thawk cang. Evi le Adam timi marriage timi khi mipa a ser Adam a ser i minu a ser i a pahnih ning in a fonh hna i timi marriage timi Evi le Adam i marriage hmanthlak khi Khrihfabu le Jesuh Khrih kan i ṭhitum te lai nak ding kong a rak chim chungtu picture hmanthlak a rak langhtertu a si. Cucaah cun nu le va zong ṭhen awk kan ṭhat tawn lonak khi Khrih le Khrihfabu kan i ṭhitumnak ding hmanthlak kha Genesis ngan pakhat in Genesis ngan pahnih pathum in sernak in Eden dum hrim in Khrihfabu khi Pathian nih planning ah a rak ser cangmi a rak si ti kha a Bible a maru a hram thok te i ka van coih a si an chim ka duh. Chim ding tampi um lai kha kha va siseh. Pahnihnak ah mah cucu biakam hlun ah zeiindah a thlam a rak langhter thluahmah ti si ahcun Israel miphun hna kha Israel miphun hna hmang in Pathian nih a thlam kha a rak langhter thluahmah i a ra i Jesuh Khrih a ra i Bawi Jesuh Khrih nih kan caah thi Calvary vailam cungah nunnak a pek i a zultu pawl nih hmunkhat te an i pumi Pathian an thangṭhat i lamkaltu a ngan pahnih ah cu ahcun zeidah cang ka ti si ahcun Antioch khua ah zum lotu pawl aw hi hna pawl hi Jesuh Khrih a zultu Christian, Jesuh Khrih a zultu Khrihfami he an si ko hi an rak ti hna i cucun Christian timi Khrihfami timi biafang a rak chuak an ti. Cucaah cun cuticun Jesuh Khrih a thih hnu cun Khrihfabu cu a hong i a muisam local church kan timi Khrihfabu pi kan timi kha a muisam kha local church muisam pi kha a hong cuang. Nizan ka chim kan hnu ah kan chimmi cu zumtu pumpak cio hi individual in Khrihfa kan si. Khrihfabu universal church kan timi Khrihfabu hrimhrim zong kha nan si. Nan pum cu Thiang Thlarau biak nan si ka nan hngal lo maw? Nanmah hrimhrim kha Khrihfabu cu nan si ti kha Paul cawnpiaknak a si tlang vuak chim si ahcun. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a bu i ai pummi pawl hi local church kan si. Cucaah kanmah lawng hi maw Khrihfabu kan si tiah ruah lo ding. Muslim ram in kemkik lo ah communist ram i ummi zumtu vialte zong khi Khrih ah unau a timi hna ah kan u kan nau dih an si. A hleikhun in Laitlai unau Khrih ah unau kan si ti kha Khrihfabu i a kaldan kha van chim ta ka duh si. Le Khrihfabu hi zeicah dah Pathian nih a dirh? Pathian nih hin zeicah dah Khrihfabu hi a ser kan ti a si ahcun nizan i kan hnu i kan chimmi kha Khrihfabu a sernak cu Pathian nih Khrihfabu pumpak in nangmah an tlenhnak keimah a ka tlenhnak cu amah thangṭhatnak ding caah Israel mi hna Egypt ram chuahpi hna cuticun keimah an ka biak khawh lai an ka thangṭhat khawh lai tiah Moses sin i a ti bantukin Pathian thangṭhat ding ah hin Khrih Jesuh Khrih nih a kan tlanhnak zong a si i cun a rian ṭuantu ding a si timi pahnih kha kan hun chimmi John Piper article chung zong in tlawmpal kan lakmi tik a si. Cucaah ni kan ni zan kan hnu i ka chimmi ah a biapi mi cu hi a si. Nangmah zong member na luh tikah hin member na luhnak a ruang bik Khrihfabu a dirnak a ruang bik cu Pathian thangṭhat a si. Zeidang dang kha a ruang bik si lo. CBC member na lu le cangka i na rian ngan bik cu na luh hnawh chan bik cu Pathian zeitindah ka thangṭhat khawh lai hi local church hmang in Pathian zeitindah kaa pehtlaih lai i Pathian bia he zeitindah tampi in ka theih chin lai i zeitindah Bawipa rian hi ka ṭuan ve lai timi kha na luh hnawh chan a si. Cucaah na luh hnawh chanmi pumh hna na rat lo phunnak ka chim si a rian ṭuannak ah chaw le va tampi in kan i kan i pe pumh hna na rat lo thawhlawm hna na thawh lo Pathian rian ṭuannak zong nai tel duh lem lo a si ahcun nai timhmi a purpose kan nganh dih tinak a si. Le cucaah cun keimah zong CBC member ka luhnak he a muru taktak ka luh hnawh chanmi cu nangmah zong na luh hnawh chanmi cu hi local chat through local chat hmangin zeitindah Pathian ka thangṭhat ve lai zeitindah Bawipa rian hi kai tel ve lai ka ṭuan ve lai zeidah hi chat hmangin zeitindah Pathian caan ka ṭuan ve lai Bawipa zeitindah ka thangṭhat lai Pathian kan sulawih la ti hi dah kan lu hnawh chanmi a si zeidah kan hmuh lai zeitindah an kan ti lai an kan leng lai ma leng lo hme ti bantuk ya thi le lo an kan zoh lai ma zoh lo ti kha kan lu hnawh bik a si lo ti kha a Bible kalning a muru kalning te kha tlawmpal te van chim ṭhan van khirh ṭhan ka duh mi cheukhat cu Khrihfabu hi a ti si. Mi cheukhat cu biakinn an ratnak ruang he zeidang ruang ah si lo. Theology Pathian bia Pathian kong theih ah member an lut, Khrihfabu an dir, Pathian ca kong ruah ah an ra. Sihmanhsehlaw mi cheukhat cu Khrihfabu si loin society ruah ah thil dangdang ruah ah biakinn an phan, member an lut, chungkhar ah an i tel ti kha nizan i kan van chimmi kha si. Kha Khrihfabu muisam ai thlen ning kong va chim ta ning. Jesuh Khrih a thih a thawh ṭhan le cangka in zultu 12 pawl nih cun a dangdang zultu dang pawl hna nih kum zabu zakhat ah hin AD zakhat chung ah hin biatak tein Pathian thawngṭha karhnak an chim. Cucaah cun lamkaltu Khrihfabu cu a ti, lamkaltu cauk chungah a timi cu fakpi nan dihlak in Pathian kong thawngṭha chimnak kha biapi te an chiah ti. Mission kha biapi te an chiah i Pathian thawngṭha kha an chim i an ngeihmi vialte kha an i hrawm i Gentile Judah mi ti pawl um lo i cawnpiaknak hmaan lo tete a um sual hmanh ah Paul nih cun a thah deng hna i nan kalpimi a hmaan lo, nan i chimhmi a hmaan lo, nan zulhmi lam a hmaan lo tiah biatak tein Paul nih a sik hna i a hro hna i cucaah Pathian biatak a maru tu kha an kalpi an rak i dawi cu tete cun kar an hlang i Pathian an thangṭhat i an sunlawih i mission rian kha tampi an rak ṭuan i cucaah an dihlak tein Bawipa nih thlaw a chuah hna i ahohmanh chambau le herhbau in a ummi an um lo tiah lamkaltu chan Khrihfabu an muisam a si. Ananias le Sapphira te pawl hna nih an lo an zuarmi chungin an thuh rih riangmang lai tlawmpal te lawng hi hi a dihlak kan zuarmi dawh a si cu tiah Peter te sinah an pek tikah Peter nih nan hrokhrol nan ka hlen a ti i bung an nupa in an thi ti kha kan hmuh khawh kha. A sullam cu ba khi AD zakhat tang i Khrihfabu muisam te le Khrihfabu hna nih biapi te focus an rak tuahmi kha zei dah si ti cun Pathian bia Pathian thangṭhat le Pathian bia kha biapi te an rak kalpi mi si. A pahnihnak ah AD pahnihnak ah kum zabu khi pahnih in pathum karlak ah kumpi kum zahnih chung hrawng ah zeidah biapi te an kal ti cun Rom cozah nih a rak tuk a rak den hna i cuti Rom cozah nih a tuk a den lio hna ah thihnak tampi harnak tampi an rak tong. Cucaah zumtu taktak a si lomi cu a let zong an rak let pah len. Sihmanhsehlaw zumtu taktak cu biakinn ton zong an seh hna lo, a bu i thangṭhat zong an seh hna lo i ṭim le khuamang zong an rak i tong i underground church timi vawlei tang ah thli te an rak i pum, ramlak an rak i pum i Pathian an rak thangṭhat he maw tiah an rak cawl i vailam zong an tah cuahmah bu hna an Pathian thangṭhat a ngol a ngol duh lo. An kalnak kip ah thla an cam, an kalnak kip ah Bible an rel, an kalnak kip ah an i cawnpiak i Pathian an rak thangṭhat i cuticun zumhnak fek tein an i pumhnak kha Pathian an i pehtlaihnak kha vawlei hremnak zong nih hin a rak chei hna lo i cuticun Khrihfabu a rak karh thluahmah ti kha Khrihfami an karh ti kha tuanbia kan zoh te kan hmuh khawh mi si. A pathumnak cu zeidah kan hmuh rih ti si ahcun zabu atu i pathumnak a van lonh kum 308 in 337 ah Rome siangpahrang Constantine timi pa he a rak piangthar fawinak chim ahcun ral an tuknak ah symbol te khi a hmuh i vailamtah symbol te a hmuh ti si kha pawl vum seh law a piangthar a piangthar a cangkaan Khrihfami kha zalonnak a pek hna kha zalonnak kan pek cang hna. Khrihfami vialte nan hrem ti hna lai lo, ṭhek nan la kho ti hna lai lo, cuticun nan ti hna lai lo a rak ti ciammam tikah Khrihfa si kha a khun a yi benefit hmuhnak ah a ṭha. Ṭhek zong kan luat, a phunphun in kan si, tlangrian zong um lo, hrem zong um lo timi kha an hun theih tikah a mikip kha a min in Khrihfa an cang i member an lut thluahmah. Sihmanhsehlaw a minung cu an karh thluahmah, sihmanhsehlaw a tak an chungah zumhnak ah an karh ti lo, an ṭhawng ti lo. Cucaah Khrihfabu hi khapa siangpahrang pa nih zalonnak a hon pek hnu le cangka in an chung an nunnak muril cun rawk hram an i thok thluahmah i kum zabu cu ticun a kal. A kal deuhdeuh i kum zabu zaruk in thongkhat timi Christendom ti an o i mah cu lio hrim an Khrihfa muisam a chiat lio caan si. Cucaah cozah nih Khrihfabu kha mithmai ṭha pek i an ṭhang an ṭhang an ṭhang an ṭhang an ṭhang i a donghnak ahcun Khrihfa i Roman Catholic hin kan rak kal i mu. Cu lio i an lu bik pop hna cu nawl ngeitu a rak cang i Rom siangpahrang amah nih blessing a pek lo a si ahcun a ṭuan kho lo. Cucaah vancung kainak ticket tiang an rak zuar. A phunphun in zumhnak kong an duh paoh in Pathian biatak kha a muru a chia ti loin hruainak le uknak le nawlngeihnak le minṭhatnak le lianngannak vawlei an cawk, inn an cawk, a phunphun in an tuah thluahmah i lenglei hmuhnak ah cun an karh ngai nain zumhnak ah cun an muru an rawh cikcek lio le kan doctrine vialte ningcang lo an rak hrawh lio caan hi mah hi lio chan ah hin a si. Zabu thongkhat in thongkhat le zahnih karlak ah Khrihfa kan rak timi zong hi zeitindah an rak kal ti pi ti si ahcun kumpi hi karlak chungah hin Crusade War an rak ti le ral tuknak in caan an rak hmang ve. Muslim pawl he an rak i ṭhua i voi ri rang lo an rak i ṭhua. Khrihfa tuanbia zoh tik poah ah Khrihfa mi an kan soi pengnak cu hi zawn he ai tel ve. Muslim pawl he ral an rak tho i an rak tuk minung tam tuk te Muslim pawl an rak thahmi hna kha a mission lei kap si ti loin a uknak lei le nawlngeihnak i cuhnak in thil phunphun ruang a rak kal i i tuk i dennak le i thahnak lawng tein Khrihfa kan tuanbia he a rak kal ve Khrihfabu tuanbia he a rak kal ve ti kha langhter ṭhan ka duh. 11 in 13 karlak zong ah hin chaw le va nawl ngeihnak aa peh thluahmah. Cun kum 1500 an 1650 kum za le kum 10 karlak ah hin Reformation period ti an rak ti i Khrihfabu le Khrihfa a suainak pawl ah a si ti lo an rak ti caah biatak tein reform a rak tuahtu kan zumhnak a thar chuah ṭhantu hna kan pale an chuak. Cu hna pawl hi heresy in rak ti ve hna i cawnpiaknak hmaan lo an rak ti hna i an nunnak tiang tampi an rak thah hna. Mei hna an rak khangh hna, hechet maw tiah an society an rak tuah hna, Khrihfabu an rak ṭhawl hna, a phunphun an rak tuah hna i harnak tampi an tong. Sihmanhsehlaw hi hna ruangah hin nihin i doctrine hmaan ka ti lai cu zumhnak hmaan kan neih khawhnak zong hi hi hna Reformation Father pawl nih nunnak an rak pek i biatak tein a dik lomi pop nawl ngeihnak cawnpiaknak hechet le maw tiah nunnak pek tiang in an rak doh vemi ruangah hi ruangah hin a chuak. Cucaah doctrine kan rak timi hi a rak biapi taktakmi theology kan rak timi hi a rak biapi tuknak cu kumpi kum thongkhat chung kumpi kum saukhat chungah Roman Catholic nih a phunphun doctrinal issue an rak kan kalpi tikah mipi hna kan zumhnak kha Pathian bia lo ning in kan rak kal lengmang mi kha reform a kan tuahpiak. Kha cucu doctrine lei kap ah kan kalnak a si. Cu dih hnu ahcun 18 zabu 18 hrawng kan zoh a si ahcun Khrihfabu American Khrihfabu ahcun Mirang le Minak i thleidannak in tampi a rak um. Minak pawl a dangdang zong a si ko. Miphun thleidannak in Khrihfabu hi a muisam a rak chuak ve. Cun atu kumpi 21st century Khrihfabu kan zoh tik a si ahcun a phunphun buainak tampi a um ve. Atu Khrihfabu hi tlaklei kan panh thluahmah. Evangelical Khrihfabu cheukhat an ṭhangcho mah ko. Sinain a dangdang pawl denomination dangdang tampi tlakhram kan i thok cuahmah ti kha van chim ka duhmi si. Ka minute 3 hrawng mipi atu 21st century ah mi tampi nih an timi cu Khrihfabu hi zei bantuk muisam dah a cuang cang, local church zei bantuk muisam dah a cuang, mipi nih Khrihfabu an hmuh ning hi zei bantuk pungsan dah an hmuh timi kha pali an langhter. Cu pali te ka chim lai. Pakhatnak, rawldawr le mall bantuk, Greenwood Mall silole Pakian dawr ti bantuk maw, asilole Thangthang pa dawr ti bantuk maw, khi bantuk khin an hmuh cang ti si. Rawldawr ah cun kal le rawl sabuai ṭhu an rem lo ahcun, dawr ngeitu pa an rem lo ahcun a hmai zong an kal duh ti lo. Customer service a ṭhat lo ahcun an kal duh ti lo. Cucun thakbre a thak deuh i an tuahpiak hna seh ka duh lo, thleng u an ti hna. Cucaah cun anmah nih an duh ning paoh khan rawl dawr rawl ngeitu pa kha kan tuahpiak service kan pe seh ti kha an duhmi si. Mipi kha nawl ngeitu bik ah an cang i mipi nih an duh ning paoh in thil kha rawl dawr ah an duh ning paoh in an kalpi. An duh lo si le an caw hna lo, an duh lo si le an complain hna phunphun an tuah. Khakha mall zong ah sin na kal lai, na cawk lai, na duh lo le na khirh lai. A ngan tuk ai cu e khai na ti lo na khirh lai, a hme tuk ai ka ziak than lo kai rem lo na ti la phunphun in. Khakha se. Khrihfabu zong hi minung tampi nih kha phun khan an ruah cang ti si. Khrihfabu zong hi anmah an duh ning in a kal lo tikah, anmah an duh ning in phungchim a kal lo tikah, anmah duh ning in cawnpiak a kal lo tikah, anmah duh ning in thil a kal lo tikah an complain, an duh lo, an duh le an i pum lo mei, an duh le an chuak mei, an duh le an thli mei, an duh le an lut, an duh te paoh in an ṭhu an dir i anmah kha duhnak kha pakhatnak bik ah an kawl, an diriamnak kha Khrihfabu an kawl. Cuti ning cun an kal. Cucu a kalmi a si ti kha pakhatnak ah an chimmi kan lungput kha si. Pahnihnak, community. Community kan timi cu kan umnak ram ah anmah community te kha biapi ah chiah a si. Chin community kan ti cun Chin community nih a ruahmi cu Chin miphun kan rian basic kan herhmi kan tidin nek kan rian kan rawl hei ti bantuk, cun kan nunphung ti bantuk le kan ca kan holh kha biapi bik ah an chiah. Khrihfabu ah hin a ngaingai takte ti lo ahcun holh le ca le nunphung kan timi vialte kha an herh ve ko nain kan hnu i OS nih a kan cawnpiak bantuk te khan kan nunphung vialte hi a pakhatnak a maru a si lo. A maru bik cu Khrihfabu a dir hnawh chan cu ca kilkawi ruah zongah a dir lo, nunphung kilkawi ruah zongah Khrihfabu hi a dirmi si lo. A ngaingai takte ti si ahcun Khrihfabu a dir cu Pathian pennak caah a si. Cu ti ti tikah Laimi kan si caah kan Lai holh kan zoh lai lo tinak a si lo. Kan nunphung kha a ṭha lomi kan keng ko lai lo tinak a si lo. A thim taktak a pakhatnak a maru cu nunphung kilkawi kha si lo, ca kilkawi zong a si lo. Cucaah cun nihin chun American ram zongah hin zeidah a cang kan ti si ahcun Khrihfabu ah ethnic tampi an i cawh, miphun tampi i cawh in Mirang pa he Minak pa he India pa he i cawh in Khrihfabu an ra. Lamkaltu chan zongah miphun kip an i cawh. Mah cu vialte hna cawh in hechat le maw tiah Gentile mi, Samaria mi, Judah mi ti um ti loin local chat pakhat ah rian rak ṭuan rak dir community ti kha van chim ka duhmi si. Cun a pathumnak ah Khrihfabu hi bicycle zung bantuk bicycle zung hi nan rak zoh pah cio la ka zong ka kal lengmang. Coffee ka cawk, popcorn kai ken, movie ka duhmi pawl kha an rak chuah lengmang le movie director pawl, movie a zohmi pawl nih hin an i timhmi cu mipi nih zeidah an uar, mipi nih zeidah an duh, zei bantuk design dah, zei bantuk video dah, actor dah an duh ti kha dah an kawl. Cucaah bicycle i a zeihtu pawl, company pawl nih an ruahmi cu mipi nih kan duhmi ning in film video an zeih i cu video cu na kan lem sio rawl ah kan hman. Kan zoh deuhdeuh a kan duhmi a ra deuhdeuh. Korea ka le bang cu a pa in ṭih hnih tung le an hnu deuh paoh kan ṭha chin lengmang le a ngol ngol khawh si ti lo. Cucaah Khrihfabu tampi zong nih, hruaitu te, pastor te le Khrihfabu tampi zong nih a biapi nih bik in Pathian duhnak kha zoh ti loin mipi uarnak lawng te khan zoh cang i Khrihfabu khan ṭhithruai hna ti si. Kan member pawl nih an uarmi, member pawl nih an duhmi, hiti kan ti ahcun kan uar lai, hiti kan ti ahcun an duh lai, hiti kan ti ahcun kan bu nan chuak lai lo, ka dangdang ah an pet lai lo tiah mipi duhnak le member duhnak lawng kha an kawl le Pathian duhnak kha kawl ti loin Khrihfabu muisam kha bantuk dirhmun ah a kal e ti an ti. Kha donghnak ah life insurance, insurance. Atu chan Khrihfabu kan zoh tikah ti si, insurance ca deuh, insurance lak na la deuhmi kan tam ko cang rua ti an ti. Atu amru simi Pathian thangṭhatnak rak rat te hna le Pathian rianṭuannak kha muru chia ti loin kan thih sual pingpang ai zohkhenhnak ding caah tiah min lawng an pek, anmah can ra ti lo ti si. A minung hi hmuh khawh an si ti lo, len zong len kai khawh an si huaha ti lo ti si. Cu caan Khrihfabu hi thih tik i zohkhenhnak pengtlang i zohkhenhnak hrawnghrang men ah an ti. Cucaah cun Khrihfabu an dir tik zong ah hin a biapi bik an dir hnawh chan khi khi ruah khan an dir. Chiat ni ṭhat i khuami kan i zohkhenh hna lai, kan khua kan ram kan remh lai, tikhur kan ser lai, lam kan co lai, siang kan vei lai le tiah hi hrawnghrang ruah an Khrihfabu an dir ti si. Amin hi Khrihfabu ti an bunh le sihmanhsehlaw an dir hnawh thlachanmi Pathian thangṭhatnak la rianṭuannak vawlei cung phun zakip i Pathian thawngṭha ṭuannak ding caah a si lo an ti. Kha kha vial kha nihin i Khrihfabu tampi a dik lomi cuanh ning le a dik lomi hmuh ning a si. A ngaingai ti ti Khrihfabu cu Laimi ta lawng si lo, Kawlpa ta lawng si lo, kan khua ta lawng si lo, miphun vialte ca Pathian nih a dirhmi Khrihfabu a si i amah thangṭhatnak ca dingah le a rian ṭuan i vawlei cung khuazakip ah a pennak tlun ning nak ding caah hin ai timh i a dirhmi a si. Cu chungah kei zong kai tel ve la, ka lungtling tiah member na luhmi ka luhmi a si. Kan primary rian taktak cu amah thangṭhat a si i a rianṭuannak ah i tel ve kha kan duh caah local chat through in Khrihfabu ah kan luhmi a si ti kha a muru a principle te kha va chim ka duh ta mi si. Kha kha bia kha selaw hmaizarh lai kan peh ṭhan te lai. Bawipa thang thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen. Capi kan rel ding Luka dal 20 caang 9 in caang 18 tiang si lai. Kan rel dih hnu ah Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi rel hna u sih. Cun Jesuh nih mizapi cu hi tahchunhnak bia hi a chimh hna. Aa thawh i mipa pakhat nih mitsur dum pakhat a tuah i rianṭuantu hna sinah khan a hlanh i khual a tlawng i saupi a rau. Mitsur thei lawh caan kha a phak tikah rianṭuantu pawl sinah khan a sal pakhat a hei thlah i, "Ka covo a si hngami kha ka pe ve u," tiah a hei hal hna. Sihmanhsehlaw rianṭuantu hna nih khan a sal cu an rak velh i a lawng in an kirter. Cucaah a dang a sal pakhat a hei thlah ṭhan. Sihmanhsehlaw hi pa zong cu a rak velh i a lawng in an kirter ṭhiamṭhiam. Cun a sal pathumnak kha a hei thlah ṭhan i amah zong cu an rak ṭhuat i an rak ṭhawl. Cu tikah dum ngeitu nih cun aa thawh i, "Zeitindah a tuah lai? Ka dawtmi ka fapa thengte hi ka hei thlah lai. Amah cu an rak hmaizah ṭheo lai," tiah a ti. Sihmanhsehlaw amah cu rianṭuantu pawl nih khan an rak hmuh tikah pakhat le pakhat cu an i ruah i, "Hi pa hi dum ngeitu fapa a si. That usih law dum hi kanmah ta ah a cang lai," an ti. Cucaah dum leng ah khan an chuah i an thah. Cucaah dum ngeitu nih khan dum rianṭuantu hna kha zeitindah a ti hna lai? Amah cu a ra lai i cu hna cu a thah hna lai i dum cu midang kha a zohter hna lai, tiah a ti. Cucu mizapi nih khan an theih tikah, "Sisawh hlah seh," an ti. Jesuh nih annih cu a zoh hna i, "Innsatu nih san a tlai lo tiin an hlawtmi lung kha lung a cang," tiin Cathiang chungah a ummi bia hi tah a sullam zeidah a si kun, tiah a hal hna. Cun aa thawh ṭhan i, "Cu lawng a kuai cikcek lai i cu lung nih a rialmi hna paoh cu leidip bantukin an dip lai," tiah a ti. Bawipa thlacamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa ṭha tuchun zong tlang thiang ah thangṭhat kho dingin lam kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Rak chuak khomi nan dihlak, online pumh a kan hrawmmi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih dih hna. Si ahcun Khrihfabu dang in khua dangdang in a rak kan pumhpimi nan um si ahcun tonnak kan van tuah ta lai. Na ṭhutnak hmun te khan nan kan dirpiaknak lai zaangfah kan in nawl hna. A cung hi mi hmuh har ngai i na pawng a dirmi num si an chim u law. Okay, nan um rua lo tu chun kan lawm. Si ahcun thawngthanhnak le kan van kal lai i hmasabik ah hika ah hin Pastor Anka timi kha tukha chuah ṭhan si a lar i lomi an um si ahcun inn hmai lak khawh si timi te kha hika hmun ah van thanh chung kan duh. Tuchun kan pangpar hi hika hlutu hi chungkhar pahnih an si i Pi Ngun Tang nih tleicia an pa chuahcam tuak lawmhnak le cun Pi Bawi Hnem nih a fanu Chinchin chuahcam tuak ah lunglawmhnak kan hrawmmi si. A kan hlutu chungkhar pahnih cungah Bawipa chuah ka chin ko seh kan lawm tuk timi kha va chim ka duh. Cun nizan ah hika chungkhar thar a dirhmi Khamhbawi, Mr. and Mrs. Khamhbawi nan i pumh khawh ahcun zaangfah tein van kan dirpiak ta u law. Okay, nan i pum kho rua lo. Zeikhom si ah chungkhar hna nan lawmhnak, lunglawmhnak hika Khrihfabu nih kan i hrawmpi ve hna timi te kha hika hmun ah van chim kan duh. Chungkhar nan dirhnak ah pumkhat na sinak ah Bawipa lam hruai hna selaw thluachuah in pek ko hna seh timi te kha van chim chap kan duh. Tuchun hi kan nu le tampi nan ba an bau nan hmuh lai. ZBC Zophei Baptist Church ah gospel an kal i kan nu le 50 hrawng le cun kan pastor Reverend Thong Lian tu hi khatlei ah ZBC ah pum ah gospel an kal. Na thlacamnak rak telh cio law Bawipa nih lamhruai lam hruai khawh nakhnga an caan hmannak vialte tluan khawh nakhnga nan thlacamnak ah rak tel cio timi te kha sawm kan duh hna. Nizan kha kan pa le zong tuka chungkhar 15 hrawng deacon kan pa le an vai samh ta i retreat retreat an kal i an chungkhar hna he minung tam ngai Noblesville Park ah an kal i nuam ten caan hmang kho timi zong kha van chim kan duh. Cu nizan ah khan hika ah Office 1 kan van remh ṭhan i tlangrian a chuak khomi kan sawm lengmang nan sinain kan sinain tukha a chuak khomi kha kan tlawm ngai. Minung panga paruk te lawng kan chuak kho. Le tu zongah Pastor John Zatheng nih Khrihfabu chungtel kong tampi a kan cawnpiak i kan lawm tuk hringhran. Tampi chungkhar hna kan fian ciami zong kha a thar in fiannak kan hmu la ti ka zumh i Khrihfabu caah hin kan pastor an chim lengmang mi zei zawn te ah dah ka ṭhahnem lai timi te hi a rak biapi tuk. Le pakhat cio EC nan tel lo zongah mino nan tel lo zongah nubu kan tel lo zongah khan a si khawh chung in pakhat khat tal ahhin cun a si khawh chung i tel khawh zuam hna usih timi te kha a hlei in van sawm ṭhan kan duh hna. Office 1 hi a hmu rih lomi nan um si ahcun va zoh te u law tuan deuh a hmumi nih nai hrawng nan zoh lo si ahcun thei theng lai lo. Hlei kainak hi pe nga kau in an kan tuahpiak hi cun kan office 1 a hmai i lamkalnak te khi pe nga kau bakin special lung an kan rualpiak. Cun veranda le hika lei zong kha a tung vialte kha a thar in kan tuahpiak i specially inn thar bantuk te nan kan serpiak. Zaanghlei cawnmi vialte nan dihlak cung kan lawm tuk. Bawipa nih lam hruai chin hna seh timi te kha van chim ṭhan kan duh. June thla Church Council ah kan ceihmi cu hika UCCF timi kan mission pakhat 2003 lio kan rak thawkmi CNF, CNA kan unau hna caan mission hi CBC in kan rak thawkmi si i le a min ah United Chin Fellowship, Christian Fellowship kan auh. Le CNF chungkhar hna cacawnnak vialte an i zohkhenh hna chungkhar hna a phunphun in an herhhai vialte caah khan kum fatin te thong nga thong hra ti khin kan mission rian pakhat ah kan rak i ruah i kum fatin te kan rak bawmh hna i nikum thawk khan cun grant in kal cang seh tiah hika bupi nih biakhiahnak kan tuah i atu thong 20 in kan bawmh hna kum fatin te. Nai hrawng hi kan ram le kan miphun buaibainak ruangah le harsatnak ruangah hin tam ngai herhhaimi zong tampi an nei i emergency fund kawl ah kan pa le CNF tuanmi khua kip le ram kip le hmun kip ah an i chok i kanmah Khrihfabu zong kan len le Church Council ah khan biakhiahnak hnatlaknak kan tuahmi Church Council member a kaimi vialte nih zakhat ah 90 reng lo nih lungtho takin bia kan khiahmi cu tutan i an kan halmi emergency fund tingkhat hi a tlin khawhnak bakin Khrihfabu nih kan i zuam lai timi kha biakhiahnak ka tuahmi si. Le Church Council ah khan a dik dir te kha biakhiah awk ṭhat lo caah zeitindah kan pehzulh lai timi EC ṭuanvo an kan pek i nizan ah EC meeting ah tlamtling tein biakhiahnak kan tuah. Cu kan tuahmi cu hika kan van ṭialmi kha si. Rianṭuanmi vialte atu ah hin kan Khrihfabu hi 1000 le 100 le 1200 hrawnghrang hi rianṭuan khomi punghman tein thawhlawm chiara check thomi kan si. Le hi ai minung pakhat ah hin rianṭuanmi nih 100 kan thawh si ahcun tlamtling tein kan tlinh khawh lai ti kan zumh. Cucaah atu hi building thawh kha June thla donghnak kan ti i a tho ding cun a tho pah cang lai ti kan ruah i hi tutan UCCF ca kan thawh ding tingkhat hi minung pakhat ah rianṭuantu vialte nih 100 hi June le July ah hin thawh dih kan i zuam lai timi kha nizan kan biakhiahnak cu si le ma cucaah chungtel vialte rianṭuanmi vialte Pathian nih damnak an pek i rianṭuan khawhnak an pek lio te ah hin kan ram le kan miphun caah tiin 100 te hi zaangdam tein tu thla le hmai thla hin tho ṭi hna si timi te kha hika hmun ah biapi tein sawm kan duh hna i zeiruang dah June le July ti kan duh si ahcun nai i BT meeting ah khan CBC USA nih biakhiahnak a tuah ṭhanmi cu CDM cawlcanghnak ah hin second round kha biakhiahnak an tuah. Mah cu tu cu August thla le khin kan peh ṭhan te lai. Atu hi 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 biapi tukin kan ruah caah June le July hin tlamtling tein tho kho hna si timi te kha biapi tein van nolh ṭhan ka duhmi si. Le atu hi innleng ah van luhnak zawn ah hin mission cabawm le cheura cheukhat cabawm le CDM cabawm hei ti bantuk cabawm tampi um i le CDM cabawm kha kan fim chung i le hi UCCF caah hin cabawm dang te tu kan ser lai tu zarh chungah le hmai zarh cun a si khawh si ahcun kan chiah colh lai. Kha hlan tho duhmi nan um si ahcun cabawm rangmi te rak tho u law UCCF tiah zaangfahnak ten rak ṭial u. Nan min tling tein rak kan ṭial piak u law cazin te kha zarhchiar te kan rak chuah lai. Le buaibai cio si tikah cun thawhbur zong a tam tikah hin kan theihthiam ngai i cucaah theih ṭhan khawhnak ding kan philh sualnak hnga lo kha zarh fatin te kan thawh ciami kha kan in phawt dih hna lai. Le tu zarh thomi vialte kha hmai zarh ah a thomi vialte cazin kha kan in phawt dih hna lai i nan hmuh dih lai. Kha tiah kan rak zoh ve te u law kei ka tho rih lo timi rak zoh te u timi zong kha nawl kan in duh hna. Cun 100 kan ti ko bu ah hin 200, 300, 500 a thomi tampi nan te lai ti zong hi zumh ngamnak kan nei. Le cucaah cabawm kan tuah khawh hlan cu cabawm rang te nan min tling tein rak kan ṭial piak u law cazin ṭha tein tuah kan timh caah khan timi te kha van nolh ṭhan kan duh. Cun tuan deuh ka van chimmi CDM second round thawh ding timi kha BT nih biakhiah cangmi si. Le hika rianṭuanmi paohpaoh hi thla fatin te 50 tho si timi kha August thla in kan thawk lai i August in December ni 31 tiang kha thawh ding kha EC nih biakhiahnak ka tuah ṭhiamṭhiam mi si. Hi cu information ca ka man tar chungmi si. August lei ah pehzulh te ding si lai. Le atu hi kan ram le kan miphun nih a kan herh tuk lio a si caah hin kan thazaang umek a si khawh chung in thlacamnak lawng si loin biapi tein ṭang rih ko hna usih timi kha nawl kan van duh hna. Khrihfabu min hrimhrim in tu hi biatak tein cawlcangh kan i tim i cu zong cu EC le upa hna nih hin a si khawh tawk in a herh si le ministry vialte kum thawk ka i budget kan in pekmi hna zong kha a herh si ahcun tlawmpal tete in kan in zuh ve te hna lai timi zong kha atu te van chim cia kan duh. Kan dihlak in pumpak siseh, Khrihfabu in siseh, cawlcangh i zuam hna usih timi te kha van sawm ṭhan ka duh. Le nizan bupi tlang rian kha mei si i minung panga lawng an chuak. Le hi nu hma le cu tampi chuah khawh zuam hna usih timi kha van nolh ṭhan kan duh. Hmaan kan thlak mi khi tlawmpal te van nganter deuh si nain mi khi lian bawipa si mu na hmuh le khawh lo sual ah. Kha si ahcun high school ministry lei in thawngthanh ding pakhat te June thla ni 7 in 17 tiang khi min pemi lawnglawng summer school kan nei lai. Min pe lomi kha cu atu ten tuan ten kan i thanh cia hna caah hin a kai ding vialte cu min kha rak i pe cio law min pemi lawnglawng kai khawh si lai. A ruang cu ti le rawl le cun classroom size zong biatak tein timhtuahnak kha neih a si lai caah khan min cazin tlamtling te kan neih khawh kha biapi ngai timi kha hika hmun ah high school ministry au in van thanh ta kan duhmi si. Cun security nih hika khong an chiahmi tete kha kan hnulei zarh ah khin nan kan pah piakmi si. Camera nih cun kan in tlaih khawh ko nain nan min cu kan chim lai lo. Sihmanhsehlaw hi thil vialte Khrihfabu nih kan cawkmi security ta si loin Khrihfabu ta a si. Cucaah an rian ṭuan nan kan upat piak lawng si loin thil kan hmanmi vialte hi Khrihfabu ta a si. Pathian thilri si caah hin upatnak he kilven zuam cio hna usih, rak kan bawm cio u timi kha mipi sinah biatak te hin kha hmanh ah van sawm ṭhan le nawl ṭhan kan i duh hna si. Cun security kan pa le zong hi tuan deuh kan rak that bantukin minung tling tein kan i sawm kho hna lo. Minung tlawm te nih rethei takin an kan ṭuanpiak lio si. Cucaah an rian te zong hi amah a ṭuantu hrimhrim hi thazaang pek khawh zong i zuam hna usih timi kha nawl kan van duh hna. Si ahcun bupi sport day le kan van kal lai i thlan 19 a si cang, hmai zarh zarh chin khi a si cang caah nan ready pah lai ti ka zumh i a ready lomi timhtuahnak biatak tein rak nei cio timi zong kha sawm kan i duh hna. Kum dang bantukin kan nu le mino pawl nih maw ministry dangdang nih khan ti le rawl le a dangdang vialte zong kha zuarnak kha an kan neihpiak lai. Sport ministry nih rianthiahnak le timhlamnak biatak tein an kan neihpiak cang. A hmun cu hika kan ṭial bantukin St. Francis Soccer Field ka si lai. Thong nih hleikuai kan rak hmanmi kha a si ko lai timi te kha address kan van ṭial chih. Zinglei pakua in zan pariat tiang si lai le kha hnu ah van i fimtawl si lai caah khan pakua ahcun a hmun khan chuah hau lai caah khan pariat hrawng khin ngol kan i zuam te lai timi kha hika hmun ah sawm kan van duh hna. Cun khi tikah kan i celh ding vialte cu khi ah ta khi si kum dang he khan ai khat ko timi te kha van nolh ṭhan kan duh. Cun hika a color kan van ṭialmi tete khi kan sang kip i kan kan i hruk ding angki color si te lai timi kha van chim kan duh hna. Tahchunhnak ah deacon si ahcun khi color kan ṭialmi te si lai. Le mi hi a cung kan van ṭialmi te khi a nah deuh caah rak ngaithiam u law zeidah si timi kha ka van chimh hna lai mu. Khi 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 Pumpuluih le volleyball si lai. Soccer le volleyball ai celh ding an si. Group A le B in ka ṭhen hna mu. Cun a color tu te tu kha van i chinchiah u law. Cun sport ministry hruainak ṭhiamṭhiam in hmaizarh thla na 12 ni hi pingpong zuamnak hika hmun ah um lai caah khan pingpong zuam ai timi vialte hika hmun ah na rak chuah khawh nak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Thawngthanh ding cu cu vial si lai i kan hrial sualmi um si ahcun herh si le hika ṭuanvo neitu nih kan van dir ṭhan te lai. Kan ka lawm. Hmasabik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Bawipa zanriah hmannak kan peh lai i kan bawmtu ding kan pastor le deacon kan pa le Bawipa min in kan sawm hna. Kan hnu thla in kan thokmi cu pulpit lei ah group pakhat cun a hnu lei ah group pakhat in kan tuah i tu tuzarh zong hi kan van peh lai i hnu lei ah khin deacon kan pale pawl le pastor pakhat nih an rak tuah ve lai i hnu lei tlar kha an rak in phawt ve hna lai. Rianrang deuh in i lim kho seh ti kan duh caah khan a si. Kan i lawm. Pathian bia kan rel colh ko lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26 tiang. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si. Keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha a lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei i hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih an rawi lai zan ah a zultu hna in ṭhut dih tikah chang kha a lak i cheu i hihi nan ca ka cheumi ka pum a si, keimah philhlonak ca hmang u ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi biakamnak thar a phurtu ka thisen in ka fehtermi a si. Keimah philhlonak ca hmang u a ti. Misurhang le changreu ca Reverend Ram Mawng nih thla a kan campiak lai. Kanmah lei in thiam ai coh kho kan si lo lio ah le kanmah lei in ai thenh kho kan si lo lio ah thiam na kan coh na kan thenh i Fapa Jesuh Khrih hrimhrim kan aiawh ah Calvary tlang cungah thihnak tuar in le thihnak tei in thawhṭhannak nun hrawmh khawhnak a kan petu Bawipa nangmah na si caah na min thiang thar ṭhat um ko seh. Amen. Cu biatak cu ai lun i a zummi kan dihlak nih thihnak in thawhṭhannak kan conak kha kan nun nih tette khaan i kan nun ah a langh khawh nakhnga dingah nan caah ka kheh ka khuaimi ka taksa, nan caah ka thletmi ka thisen nan hngalh camcin nakhnga dingah changreu le mitsur hang hna hi nan rak hman lai tiah biakam na rak sermi cu tuchun caan ah na fale hna zong Bawipa i hrawm kho dingin na kan timhlamhpiak caah kan i lawm. Na min thiang thar ṭhat um ko seh. Kan tin kan co tikah hin kanmah lei ah si loin nangmah lei thiannak kha kan co i nangmah lei damnak kha kan co i nangmah lei ṭhawnnak kha kan co i na sunparnak ah a can khawh nakhnga tuchun ah ai hrawm ding kan nunnak ah thlarau in nangmah lila nih bia chim law rian ṭuan ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam i kan rak rat leinak in hi kan hmannak thawngin hlawknak taktak he a kirmi kan si khawh nakhnga kan hman lai dingmi na kan pekmi na kheh na khuaimi can ai ah kan i hunhmi thil hna hi na sunparnak lila ah nangmah nih kan hmanpi ko tiah khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Jesuh Khrih cu Khamhtu le Bawipa a co i tipilnak innak in a langhtermi paoh nih hman dingmi a si. Ka sualnak zei in thiang lai, Jesuh thi lawng in a thiang ko. Zeidah a ka damter. Jesuh thi lawng in ka dam lai. Maw thletmi sung bik thi, maw na bang rantertu ceu ti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang lai. Dinawk tlak hna i a ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin amah cambu tein hmunkhat ah hmang hna u sih. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu na min thangṭhat in um ko seh. Nunnak liam in dawt timi hi nangmah nih na thok i na Fapa Jesuh Khrih in na kan dawtnak kan ruah tikah hin ka pa hmur le ka nih kan i lawm ti lawng hi a za lo nain cu bia lawng cu kan neih caah kan i lawm tuk tiah na sinah kan chim. Kan Pathian na Fapa thisen na luanter i a pum na khuaitermi hi zeitluk in dah a biapit timi hi na kan cawnpiakmi a muru si caah nihin tiang zong hi nan philhnak hnga lo mitsurhang le changreu nan hman lai i ka thi le ka sa a si tiah na timi kha kan nunnak nih a philhnak hnga lo na kan cawnpiakmi a si. Minung mit ahcun changreu le mitsurhang sihmanhsehlaw nangmah mit ahcun Fapa Jesuh thi le sa an si. Hallelujah, na min thangṭhat si ko seh. Kan chung i a luh tik zongah cu thi le sa cu nunnak a kan petu le nangmah sin kan phanh hlan tiang nun thiamnak a kan cawnpiaktu ah canter law taksa thinlung thlarau kan damnak zongah thluachuahnak kan pekpiak ko. Atu caan hrimhrim ah a hmangtu hna kan nun ah hin taksa an dam a herhmi nih taksa damnak kan hmuhnak cang ko seh. Thinlung in dam a herhmi hna nih thinlung kan damnak cang ko seh. Thlarau in dam a herhmi hna nih thlarau kan damnak cang ko seh. Hallelujah, na biakam a si caah na min thangṭhat si ko seh. Hi nunnak hi ka thi i ka thawhṭhannak, ka thisen ka luanternak vialte hi ka rat ṭhan hlan tiang nan chim lai tiah na timi hi kan nunnak zongah langhter zungzal ko. Nihin ah na Bawipa zanriah a hmangmi hna, nangmah thi le sa ai hrawmmi hna kan nunnak hrimhrim nih na sunparnak a langhnak hnga Thiang Thlarau nangmah cawlcang ko tiah kan in sawm. Sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Pastor le deacon pawl mah le ṭuanvo lak cio ding kan in sawm hna. Thawhlawm thlacamnak ah khan harsa thawhlawm ca zong kha kan pek chih lai i thlacamtu nih a cam chih lai. Atu in rak chuah ding zong in Bawipa kan sawm hna. Thawhlawm kholh lio i hlasatu zong kha ka le rak chuak colh ding in ka in sawm. Thla cam hna usih. Nifatin kan nunnak lam kan hruai i a kan hupphengtu kan biakmi kan Pathian Bawipa, a hmaisa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Zeicahtiah Bawipa kan Pathian, Bawipa, thlakhat a voikhat kan tuah tawnmi kan tuah zungzal ding zong a si mi Bawipa kan Pathian, hi ka rami vialte hna nih Bawipa kan Pathian, harsa caah tiah Bawipa kut samh ṭhan kan i tim. Bawipa hi kut kan samhmi vialte hi nangmah kan cohlan piak le thluachuah na kan pek piak ko tiah zaangfah kan in nawl. Culawng silo Bawipa kan Pathian, harsa ca kan pekmi vialte a tingco tu hna an tinco tikah nangmah sin a rami thluachuah a si zia fiang tein hngal i nangmah lei ah thazaang a dermi hna nih Bawipa nangmah in na pehtlaihnak ṭhawnnak thazaang an laknak tu ah Bawipa san khawh nakhnga Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko ti zaangfah zong kan nawl fawn. Culawng silo Bawipa kan Pathian, ni ni caan ah Bawipa na thluachuah za he lam na kan hruai, na kan huhphenh i Bawipa zarhkhat chung kan ṭuan ko hawlnak le kan ṭhut kan dirnak kip ah Bawipa ngandamnak thluachuah, lei thluachuah, van thluachuah na kan ṭhumh thlak i cuticun Bawipa kan ṭuan ko hawlmi chungin Bawipa kanmah le kan sian tawk cio kutput thawhlawm in siseh, Bawipa nangmah ta si tiah a theimi hna nih Bawipa cheuhra cheu kan siseh, kan thinlung ruahnak kan thinlung ruahnak vialte kan thlarau vialte hna zong Bawipa nangmah kut chung kan a chanh. Nangmah nih a ṭha bik ni thluachuahnak kan pek piak. Pechantu hna nunnak thin le lung zong nangmah nih Bawipa ṭuan kawl ta thazaang nangmah chap chin hna law hmailei caan zong ah Bawipa kan Pathian nangmah ca hi nak in a pe chin khotu fanu fapa kan si khawh nakhnga kan ṭuan kawlnak cio thluachuahnak ke Bawipa nang nih lam kan hruai zungzal ko tiah zaangfal bu in kan chawva kan nunnak kan caan a tang min ah mah ka chung chan in thihnak ah tho ṭhan a kan tlenhtu na fapa Jesuh min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Van nuam ah cuantu tenge cheng Isua Pathian nen in pawl reng Angel var ho le mi thianghlim Naupang Isua lawmte pawhin hlim tawp hlau lovin an awm ṭhin. Ṭingṭang mawi in an sa hlim ṭhin, Kalvari thu an hriat phak chin tin an nunna. Hallelujah, Hallelujah. Ṭingṭang mawi in an sa hlim ṭhin, Kalvari thu an hriat phak chin tin an nunna. Hallelujah, Hallelujah. Nge an in khap zawh lo tlantu fakin hla an sak fo Isua hmangaih ropui zia hlu chatuan a lang zual deuh deuh tu anmah nih var zia nen an hu Ṭingṭang mawi an sa hlim ṭhin Kalvari thu an hriat phak chin tin an nunna. Hallelujah, Hallelujah. Ṭingṭang mawi an sa hlim ṭhin Kalvari thu an hriat phak chin tin an nunna. Hallelujah, Hallelujah. ṭang mawi in an sa hlim ṭhin. Kalvari thu an hriat phak cing cin an nunnak. Hallelujah, Hallelujah. Tingtang mawi in an sa hlim ṭhin. Kalvari thu an hriat phak cing tin an nunnak. Hallelujah, Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ni thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah na ngamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi Cungnung bik ah a ṭhumi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Nangmah lawnglawng hi biak awk a tlakmi, thangṭhatnak pek awk tlakmi le upatnak pek awk a tlakmi Pathian na si. Bawipa, mit nih hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh, zeizong vialte Bawipa nangmah sermi si. Minung kan nunnak hrimhrim zong hi Bawipa nangmah na kan sermi si. Bawipa minung kan nunnak ri zong a kan khiahpiaktu Bawipa nangmah na si. Bawipa cu bantuk Pathian a liannganmi Pathian a bia kho dingin Bawipa hi kannih zong na kan thim ṭah na cung kan lawm tuk min thiang kan in thangṭhat. Bawipa nihin chun na fapa thihnak a thawh ṭhan ni ceu dawh hna dam le lawm tein kannih Khrihfabu Bawipa na mithiang hna hi vialte Bawipa hmunkhat te ah i pumh khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hmasa bik ah na hmaika ka pa thla ka cam tikah hin ka tlamtlin lonak Bawipa na hmaika i ka sualnak hung ka ngaithiam ti zaangfah kan nawl. Kai theih buin ka tuahmi sualnak siseh, ka theih lo buin ka tuahmi sualnak siseh, ṭhatnak ka thei ko na buin Bawipa ka tuah khawh lomi sualnak siseh, Bawipa ṭhatlonak ka thei ko na buin ka tuahmi sualnak siseh, Bawipa hung ka ngaithiam ti zaangfah kan nawl i Fapa Jesuh Khrih thisen in Bawipa na ka ngaihthiam ciami ka si i Bawipa na ka zaangfahmi ka si caah Bawipa na cungah kai lawm na min thiang kan thangṭhat. Bawipa hi Khrihfabu caah Bawipa thla ka cam. Hi Khrihfabu hi Bawipa nangmah ta a si ti Bawipa zeitik hmanh ah kan philhter hlah. Fapa Jesuh Khrih thisen in na kan cawkmi kan si ti Bawipa zeitik hmanh ah kan philhter hlah. Hi Khrihfabu Bawipa hruaitu bik cu nangmah na si zungzal a si i Bawipa na bia hi Bawipa kan hruaitu kan uktu sang bik a si zungzal awk a si ti Bawipa zeitik hmanh ah kan philhter hlah. Bawipa kan pastor te vialte si usih, EC kan nu le kan pa le vialte si hna seh, kan nu bu hruaitu si hna seh, mino upa si hna seh, Sunday school siama si hna seh, ministry kip i Bawipa hruaitu vialte hna nih Bawipa na rian kan ṭuan kan ti tikah hin kanmah fimnak, kanmah hngalhnak, kanmah thil ti khawhnak le Bawipa kanmah le tuinak zong cio in Bawipa rian ṭuan si loin Bawipa na bia hi na bia ning tein Bawipa kar hlanpi khomi le na sal pawl nih hi inn kan sak cio tikah hin a cung i lung a chiatu hna nih ralring tein an chiah a hau, ralring tein an sak a hau ti bantukin hi Khrihfabu kong Bawipa khua kan khan lai kan rel tikah le Bawipa kar kan hlanpi tikah hin Bawipa nangmah duh ning tein le Bawipa nangmah tinhpiak ning tein hruaizia le karhlan zia kan thiam khawh nakhnga nangmah nih fimnak Bawipa kan pe law Bawipa nangmah nih ralṭhatnak kan pe law Bawipa nangmah nih khuaruah khawhnak kan pe ko tin sin zaangfah kan nawl. Cu lawng silo Bawipa kan Khrihfabu chung i kan mino vialte hna ca zong a thla kan cam. Bawipa mino lio an no lio si bantukin an tisa duhnak Bawipa a ṭhawn lio a si. Bawipa cucaah hi Bawipa tisa duhnak sualsal chungah Bawipa an tan sual nakhnga lo le Bawipa an mit nih a hmuhmi an hna nih theihmi Bawipa an va tawnghthammi nih khin sualnak chungah Bawipa a thluk sual nakhnga lo Bawipa Satan hlan thawinak chung Bawipa an tlau sual nakhnga lo kan mino vialte hna zong Bawipa nangmah kan kilven tiah ko tin sin thla kan cam i kan fanau le vialte zong thla kan cam. Annih zong Bawipa siang an kainak an cawnnak ah Bawipa nangmah tu nih nangmah sin rami fimnak pe hna law an cawnmi zong khi Bawipa zei hi dah a ṭha zei hi dah a ṭhalo ti zong Bawipa ṭhen hei zia thiamnak zong nangmah lila nih pe ko hna ti an cah thla kan cam i cuti te cun Bawipa taksa in ṭhan bantukin an cawnnak in ṭhan bantukin thinlung khuaruahnak le zong an ṭhan i a hlei in nangmah hngalhnak ah an ṭhan i hi ram ah hin Bawipa nangmah hmai ṭha a hmumi fanu fapa an si i hi ram a thlengtu zong Bawipa na hman hna nak lai zong an cah thla kan campiak hna. Pa cu lawng silo kan Khrihfabu vialte bai a hlei nu le pa rianṭuanmi vialte zong thla kan cam. Ka pa nangmah na rianṭuan khawh ṭhawnnak zong na kan pek ti hi zeitik hmanh ah kan philhter hlah law hi Bawipa kan ngandamnak kan thil ti khawh ṭhawnnak vialte hin nangmah sin a rami si ti zeitik hmanh ah kan philhter hlah law Bawipa nangmah ṭihzah bu te Bawipa rian kan ṭuan i Bawipa nangmah hngal bu tein Bawipa kan ṭuanmi zong Bawipa a pekchanh zia kan thiam i Bawipa nangmah sinah ai lawm zungzalmi kan si. Kan rianṭuannak cio zongah Bawipa nangmah ṭihzah bu tein a cawlcangmi le zum lotu hna nangmah an hngal lotu hna sin Bawipa kan cawlcangh tik zongah na mi fale hna kan sinak kha Bawipa kan nuncan kan ziaza kan biachim kan holh le kan rianṭuannak zongah langh khawhnak lai nangmah nih kan kilveng law nangmah nih kan zaangfah ko. Bawipa chung le khar a cawm khomi kan si khawh rih nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko. Bawipa miphun a harsami khua le ram ca Bawipa bawmchantu kan si khawh nakhnga ri in Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko in sin thla kan cam. Bawipa kan i lawm tuk cu lawng silo Bawipa hi Khrihfabu nih ka pa kan Kawlram ah mission na neihmi zong thla kan cam i Naypyidaw siseh Bawipa Paletwa lei siseh Hakha siseh Thantlang siseh Bawipa atu filter kan neihmi zong siseh thla kan cam i kan rianṭuantu vialte hna zong khi Bawipa nangmah nih Bawipa zaangfah hna law Bawipa hi ka hin Khrihfabu cu kan um na tein nangmah nih Bawipa na umpi peng hna kha zeitik hmanh ah philh lo tein Bawipa thachiatnak um lo tein rian ṭuan i cu lawng si lo Bawipa a karlak zongah vaivuanhnak um lo tein nangmah ṭihzah bu tein zumh awk tlak tein rian zong a ṭuanmi an si khawhnak lai zong an cah thla kan cam i cuti ṭuan khawhnak hnga ding Bawipa damnak ṭhawnnak fimnak zong nangmah nih pe ko hna ti an cah thla kan cam. Bawipa tuni zong hi kan nu le le kan pastor Reverend Thawng Lian zong ZBC Khrihfabu ah Bawipa gospel team an kal i nangmah tuni Bawipa hmang ko hna. Bawipa an cawlcangh an ziaza an biachim an holh relmi vialte khi khi na fale ZBC Khrihfabu caah ṭhahnem santlai si. Fapa Jesuh Khrih thawng nangmah sunparnak langhnak saram ko seh. Cu lawng silo Bawipa anmah ZBC Khrihfabu zong atu ah ngaihchiatnak an ton lio a si. Bawipa Pawngpawng nih Bawipa nunnak a liam tak hna tikah Bawipa an Khrihfabu ning Bawipa an ngaihchiat lio a si. Nangmah tu in hnem ko ti an cah thla kan cam. Bawipa tantakmi chungkhar vialte nangmah in hnem ko ti an cah thla kan cam. Khrihfabu vialte hna nangmah in hnem ko ti an cah thla kan cam. Bawipa cu lawng silo tu ni ah hlei in hika zawn ah pangpar dawh te a kan petu hi Bawipa kan chungtel chungin hika zawn ah David nu nih Bawipa a dawt tukmi a pasal a liam tak cang natein a chuah tuak a si tiah Bawipa nangmah sin ai lawmhnak Bawipa a hon langhtermi si. Cu lawng silo Pi Bawi Hnem nih a fanu Bawi Chin Tial chuah cam tuak lawmhnak ca Bawipa hi an pekmi a si. An pahnih te hin Bawipa nangmah sinah ai lawm kho zungzalmi le nangmah sinah na lawmhnak hi a langhter zia thiammi le nangmah sunparnak caah Bawipa hmailei ah karhlang zungzalmi fanu le an sinak lai zong an cah thla kan campiak hna. Kan i lawm tuk Bawipa tuni na salpa nih a kan chimh lai dingmi thawngṭha bia zong hi Bawipa a ngaitu vialte hna kan nunnak ah le a chimtu nunnak ah Fapa Jesuh Khrih thawng nangmah sunparnak langhnak ah si hram ko seh law Bawipa cuticun ka pa hi ka ca lawng si loin kan nunnak ca hrimhrim ah nangmah thluachuah van luhnak a phurtu thawngṭha si hram ko seh ti na salpa nunnak zong kan chanh. Kan i lawm tuk tiin thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak in sin thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Ariana. lo te zumtlak sal Bawipa nih a ngeihmi thil zohkhenhtu a chia lai kan Bawipa nih a kan chimh ta. Bawipa nih a fialmi rian a rak ṭuan lio te ah aa tlanmi salca bantuk si cio u, si cio u. Cu bantuk salca cun lunglawmh awk a va si dah tiah Bawipa nih Cathiang ah a kan chimh ta, chimh ta. A rian a rak ṭuan lio te ah khin Bawipa nih tlanhmi Bawipa nih tlanhmi salca cun lunglawmh awk lunglawmh awk ngaingai si dah, si dah. A ngeimi vialte zohkhenhtu a si lai, si lai. A Bawipa rian, Bawipa rian kha daithlang, daithlang lo te in zumhtlak, zumhtlak salca nih cun a ṭuan caah Bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu a chia lai kan Bawipa nih a kan chimh ta. Bawipa nih a fialmi ṭuan nuam lo le daithlang in zu le sa a chiahmi kan si maw, kan si maw? Cu bantuk salca cun ngaihchiat awk a va si dah, zeitintiah rawhralnak chung ah a ṭap lai, ṭap lai. A rian a rak ṭuan lio te ah khin Bawipa nih tlanhmi, Bawipa nih tlanhmi salca cun lunglawmh awk, lunglawmh awk ngaingai dah si dah. A ngeimi vialte zohkhenhtu a si lai, si lai. A Bawipa rian, Bawipa rian kha daithlang, daithlang lo te, daithlang lo in zumhtlak, zumhtlak salca nih cun a ṭuan caah Bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu a chia lai kan Bawipa nih a kan chimh ta. Bawipa nih a kan fialmi ṭuan loin a hrialmi cu ralrinnak ngei lo ngaknu panga bang, panga bang, vansang au in a rum lai maw vanlaw an ti zongah zeihmanh san a tla ti lo, i ralring u, ralring u. Choir hladawh a kan sakpiaktu Sas Choir cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu Exodus 12 37 in Exodus 13 a dih tiang kha chim khawh kan i zuam lai i Exodus hi ka chim lengmang bantukin rak rel pah ve u law ṭha ngai. Hi Exodus kan dih ah hin cun na rak rel pah ahcun Exodus hi kan dih bak tinak khi si i a tlangvuak a hmanthlak khi na theih dih ko lai. Na kha caah khan rak rel ko u timi kha ka van nolh ṭhan lengmang duhmi a si. Si ahcun Pathian bia relnak ding caah kan dihlak tein kan dir hna lai i tunai ka thimmi lakah khan Exodus 12 40 le Exodus 13 21nak te kha ka van rel ta lai. Exodus 12 40 Israel mi cu Izipt ram ah kum 430 an um. Kum 430 a tlin ni te ah Bawipa ralkapbu vialte hna cu Izipt ram cun an chuak. Exodus 13 21. Chun ah Bawipa cu an hmaiah minmei tom in annih kha lam hmuhsak awkah a kal i Zan ah an hmaiah meitom in annih kha ceunak pek awkah a kal. Cucaah zan zongah cun zan zongah chun zongah an kal kho. Minmei tom cu Israel mi hna hmaiah chun ah a um zungzal i meitom cu zan ah a um zungzal ve. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan ṭhu hna lai. Thla ka cam ta lai. Hallelujah, kan Pathian a kan dawtu, a bia a ṭan zungzaltu, tuchun caan zongah hin nangmah nih na bia cu ṭan ṭhan law, na miphun Israel mi hna sal i na chuahternak hna nakin Exodus chung i rian na ṭuanmi chungin kan Bawipa Jesuh Khrih hmang i kan nunnak cio zong na ṭuanmi tiang tling deuh tein kan hngalh khawh nakhnga le thuk deuh tein kan hngalh khawh nakhnga le kau deuh tein kan hngalh khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan cawnpiak ko tiah kan sawm i na biakam bantukin na kan cawnpiak lai i thluachuah na pek lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan hnu thla kan chimmi cu Israel miphun luatnak ding caah Pathian nih rian a ṭuanmi kha kan chim. Luatnak ding caah hin rian a ṭuanmi hi khuaruahhar taktak a rak si. Izipt mi hna sal i a tlaitu hna Izipt mi hna cungah harsatnak phun hra a rak tlunter i an hruaitu Faro siangpahrang thawk in pakhat cio an nunnak tep viar hna seh, a miphun sal i a tlaitu hna nih hin tep viar hna seh ti kha a langhter. An tehning dan cu a thlum lei si loin a kha lei si. A kha lei taktak in khan an teh i Izipt mi hna an tuar ning kha khuaruahhar si. A donghnak bik i an tuarmi cu an fatir thihnak in khan a si. Kha pinah Pathian nih Judah mi hna, Israel mi hna kha zeidah a pek hna ti ahcun tuufa a pek hna. Tuufa a pek hna nawlbia ning in cun kum khat a tling lai ti si. Kum khat a tlingmi tuufa kha a pek hna i mah le innchungkhar cio nih cu tuufa cu nan thah lai i nan ei lai a ti. A thi tu kha nan inn ka ba le nan inn ka tungah nan thuh lai a ti. A sullam cu zeidah a si ti ahcun inn chung i a ummi caah kha thisen kha a si lo. Inn leng in a van hmutu ding caah khan kha thisen kha a si. A hmutu ding cu kan Pathian a si. A min thangṭhat si ko seh. Kha Pathian nih khan zanṭim ai chok i innka zoh hna tikah innka le innka ba le innka tung i thisen ai meh hna ai meh ai nehmi hna paoh kha a lanhtak hna i a ti. Thisen ai neh lomi inn paoh ah khan a luh hnawh hna i an fatir kha a thah dih hna e ti. Thih lo lo le thisen luanter le i thah i nawn timi mit lawng i cuanh ahcun phundang pi si nain Pathian nih ai tinhmi taktak kan van theih fian ahcun a miphun zeitluk in dah a dawt hna i a miphun caah hin zeitluk in dah rian a ṭuan timi a langh tikah hin khuaruahhar tuk a rak si. Cucaah cun a fapa Jesuh Khrih i nangmah le keimah caah a van tuahmi zong hi a sawhsawh in kan ruah lo ding a biapitnak cu a si. Nangmah le keimah ca hrimhrim ah a tuah i tunai zongah kan van hman i hi thil hi a fapa thi le sa a eimi a fapa thi le sa chungah ai telmi a fapa thi le sa nih cawmmi le cawkmi kan si zia kha nihin ah hin a kan cawnpiakmi si. Voi tampi cu kan daithlang tuk i kanmah duh paoh in khua kan sai. Asinain mah duh paoh in khua sau ti hi Bawipa nih a kan ti bal lo. Mah duh paoh i khuasaknak pin lei ah kan cawkchannak hna hi a um. Luatnak timi kan pekchannak hna hi a um. Cu luatnak ding caah cun thisen a luang dakaw ti hi a kan cawnpiakmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nihin ah hin nang le kei nih thim ding kan rak ngeih bantukin Israel mi zong hi thim ding an i ngei. Luatnak kha anmah tel lo bakin anmah chaw le va zong dih lo bakin luatnak kha Pathian nih Yahweh Pathian nih a serpiak hna tikah Israel mi nih zeidah an i thim lai? An tuanbia zoh tikah a cheu nih cun Egypt sal i um ṭhan kha an i thim. Silole a tlawm bik ah an duh ṭhan. Harnak a phunphun an van ton tikah khan kir an duh ṭhan. Cun kha lio zongah khan chuah duh lo zong an um ti hi tuanbia ṭialtu pawl nih an ṭial. Kannih cu kan kaltak ko hna seh, hika hin kan i nuam ko timi pawl kha an um ve an ti. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih hin an tuahmi cu a ngan bik an tuahmi cu i thim kha a si. Chuah an i thim. Hallelujah. Cucaah cun nihin i kan ruahṭi dingmi cu Israel mi hna Israel mi hna nih an i thimmi pakhat te hi pakhatnak Israel mi hna nih an i thimmi cu chuah a si. Chuah hi rak i thim hna hlah sehlaw a poi taktak lai. Chuah an i thim caah hin Pathian lung an tong. Hallelujah. Chuah an rak i thim caah hin Pathian, Yahweh Pathian lung a tongmi an cang. Nangmah le keimah zong hi chuah i thim hlah law Jesuh Khrih hmangin Pathian nih luatnak a kan pekmi hi i thim hlah law luat tu kha i thim hlah law salcannak in chuah tu kha i thim hlah law a poi taktak ding na si. Nihin ah kai thim maw thim lo hme ti hi lung a ṭawmmi hna na um sual ahcun tuchun hi i fian bak ding si. Sal in hin ka chuak ma chuak lo hme ti hi cu kan i fian dih bak ding si unal nau hna. Satan sal in hin ka chuak ma chuak lo hme ti hi nai fian hrimhrim a hau. Kai fian hrimhrim a hau. Cute cu Pathian lungtongtu a si caah a si. Johan a ngan pathum le 38 ahcun zei ti? A fapa a zum lomi cungah cun Pa Pathian thinhunnak hi a um peng ko ee a ti cu. Pathian thinhunnak cung tang i a um pengmi na si lo ding hi kan duh piak bakmi si. Cucu Israel mi hna an i thim, chuah an i thim i luatnak an i thim tikah khan Bawipa lungtongmi an cannak kha si. A sullam cu Bawipa ai lawm, Yahweh Pathian ai lawm. A mi hna nih chuah an i thim caah khan Yahweh Pathian ai lawm tuk. Cucu a hmasa bik ah a kan chimhmi Israel mi hna zong a rak chimh hna i a rak tuahpi hna i nang le kei zong atu tiang a kan chimhmi cu a si. Hi chungah hin pahnihnak ah biapi ngai i a chimmi cu kan chuah hnu ah hin kanmah duh paoh in um ding a si lo ti kha a kan cawnpiak. Israel mi zong hi a chuahpi hna i kha kan chuah cang hna hi chuahnak nan i thim cang la kai lawm nan duh paoh in va um u tiah a ti lo. An kalnak ding lam kha a hmuhsak hna ee ti hallelujah. An kalnak ding lam ah khan ai thlak. A sullam cu an khuasak tintuknak khan ai thlak. An ṭhut an dirnak ding zongah khan ai thlak. Zei lam in dah an kal lai ti zong kha ai thlak. Hika kan langhtermi hi zoh hmanh u law. Hika Israel mi hna an kalnak khi atu chan zongah khin an map khi a theimi nih tampi nan um lai i ni sarih kal a si ti. Egypt ram in Canaan ram va kalnak ding khi ni sarih lawng a rau. A min ah zei an ti tiah cun the Via Maris an ti. The Via Maris ti si. A sullam cu rili kam lam ti khi si. Rili kam tein an kal le tlawmpal ah Canaan ram khi phat si ko. Asihmanhsehlaw Pathian nih hin a saunak lei in a kalpi hna ee ti. Lam saunak a thimpi hna. Zeiruang ah dah a si hnga ti kha an zoh tikah a fiangmi cu kha the Via Maris timi lam ah hin Pharaoh nih hin ralkap sakhan tam tuk a chiah ee an ti. Ralkap sakhan tampi a chiah caah hin kha sakhan pawl kha kha camp pawl kha va tan lengmang i ralkap pawl nih hehchat tiah rak tlaih rak tuai i a phunphun i rak ti i rak kirter ṭhan silole tlaih ṭhan sal ah tlak ṭhan ding kha Pathian nih hin a rak hmuh tuk. Cucaah cun ralkap nih Faro ralkap pawl nih an ruah lonak hmunhma in khan a saunak len a kalpi hna ee ti. Pathian nih Israel mi hna a chuahpi ning hna hi a mak tuk cu. Nangmah le keimah zong nih hin ah Jesuh Khrih in a kan chuahpi mi hi a mak tuk cu. A thiang thlarau a kan pek i nangmah le keimah a kan hruai ning hi a mak tuk cu. Nikhat khi nikhat te khi keimah tein ka cawl, keimah tein ka caang, keimah tein ka ṭhu ka dir, keimah tein ka ei ka ding tiah kan fim ikpak ahcun kan ti lo ding si. Thlarau lei kan hruh tuk tu ahcun e, e keimah tein ka thaw ka dam ko hi, ka ṭhawng ko hi, ka cak ko hi tiah kan ti sual men hnga nain thlarau lei kan fim pah ikpak ahcun second pakhat hmanh hi amah lawng kan um kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Lam kilkawi na kal zongah Bawipa ai tel. Lam har i na kal zongah Bawipa ai tel. A chuk kan zuan zongah Bawipa ai tel, a cho kan kai zongah Bawipa ai tel. Nizan ah hla pakhat ka ngaihmi ti ni ah ka Facebook zongah ka tar i Lazarus Lazarus a thih lio i Bawipa a ratnak kong te an phuahmi te si. A sullam cu zeidah a si tiah cun Bawipa sinah thawngpang a hung thangmi cu na hawipa Lazarus a zaw ti kha a si. Cu tikah cun cu thawngpang cu an thei nain nili a hngah rih ee a ti. A far le Mary le Martha zong nih Bawipa Jesuh hi a theih le cangka in a ra ko lai tiah an ruah i an rak hngah ko ee a ti. Sihmanhsehlaw a ra lo. Cun an ṭapa zong cu a thi ee ti. A thih hnu nili an phum hnu ah khan a ra i Bawipa a ra tiah an ti le cangka in Martha a va tek i ti. A Bible ning kha tlawmpal te an van veimi si mu hla i an phuahmi kha ka van chim bia. Martha a va tek i Bawipa nangmah cu kan sinah hin rak um law ka ṭa hi a thi hnga lo. Atu cu a thi cang tiah a ti. Bawipa cu a ṭap i thlan cu khoika dah um khoika dah nan vui tiah a ti. Martha nih a timi cu Bawipa nili kan vuinak si cang ee a thu tuk cang lai. a ti ee ti. A chorus i an ṭialmi cu Bawipa na khuakhan hi kan thei kho lo. We don't understand. Zeiruang ah dah nili cu na hngah theng ee? Kan in herh tuk lio tu an ziah na rat ko lo. Kan in herh lio te, a zawt lio te hin a thih hlan te an ziah na rat ko lo Bawipa. Na khuakhan ning hi kan thei lo ee tiah a ti. Asinain a pehmi cu asinain anih khuakhan ning cu Pathian khuakhan ning a si ee. Pathian khuakhan ning a si caah hin Pathian khuakhan ning ahcun nili a hnu zongah hin a caan chung te a phan ko ti kha a chimmi si. Kan nunnak cio zongah hin thazaang a ka pek ngai te cu nih cun kan hei theih lengmang mi khi si ko hme teh Lazaruh thihnak cu ngaingai tiah cun asinain Thiang Thlarau nih a van in on piak ahcun thazaang na ngah ṭhan ko lai. Nizan nai cu thazaang tampi ka ngah. Kan Kawlram kong zong ah Bawipa zi am he ti hi na kan hngahter lengmang fahnak na kan tonter lengmang ka ti. American ram kan umnak zong ah siseh, hika kan Khrihfabu zong ah siseh, kan chungkhar cio zong ah siseh, kan pumpak cio zong ah hin zei mi na kan hngahter lengmang Bawipa ziah hme dukdek dukdek tiah na rat ko lo ti hi kei zong ka ruat le na ruat pah ve cio ko lai. Ruah lo awk khi a ṭha lo. Vui tampi cu kha dirhmun ah kan dir tawn. Asihmanhsehlaw Bawipa lam cu Pathian lam a si. Hallelujah. Nannih ruahning le kei ka ruahning cu ai khat lo a ti pengmi khi a si. Isaiah 55 chung i khi. Nannih ruahning cu vulei ri a kal lio kei ka ruahning cu van bantukin a sang e a ti. Pathian lam kha ani Bawipa lam cu Pathian lam a si caah khan nili a hnu zongah a caan chung te a phan ko. Nihin ah hin harnak awlokchon vansannak kan mitthli a tlak lio si ko nain pumpak zong in na mitthli tlaknak um lai, pumpak zong in innchungkhar zong in Khrihfabu zong in miphun zong in kan harnak tampi a um ko lai nain Bawipa sinah kan au peng ahcun Bawipa cu amah timing tein a ra ko lai. Hallelujah. Cucu thazaang kan laknak cio le kan i Thiang Thlarau nih a kan cawnpiakmi si hram seh ti hi sawm kan duh hna. Israel mi zong hi rili a hlatnak in an kal cu. Thesarawn a hratnak lei in an kal. Hei tuak ulaw kum 430 an umnak i chuah hi a fawi lai lo. Kannih cu inn dang chuah hmanh dawh kan i harh cu si lo mei. Inn dang chuah kan i harh. Khuadang pem hrimhrim kan i harh ning khi. Atu i Khampat ummi tlangkhua pawl khi ka ngakchiat lio deuh tlangkhua kan um lio si le tlangkhua pawl an pem paoh ahcun kan rak thlah hna le dawh kan rak ṭah cu. Khot khot khi khualeng tiang khi vei ah sianginn le pin lei tiang khi kan va kal le ngakchia upa kha an ṭap le ngakchia tete zong kha kan ṭap ve cu. Kan siang hna lo ti khi si le anmah zong kha mitthli he napduk he khan an va kal ve cu. Kan rak i sian lo ning khi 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 cio khi kan si Laimi khi Rangoon te hna Mandalay te hna cu a rak hlat tuk. Halkha rong Thantlang rong Falam rong a rak hlat ning. Khampat chinchin cu a rak hlat tuk cu kha lio ahcun a hlat kan hmu ti hna lo an va thi vial lai tin khin dawh kan rak ruah cu. Cun a hung um deuh le Rangoon Manli hrawng cun cun Malaysia hrawng si lo mei. Malaysia chan ah cun kei American ka phan cang nain nan konglam i tampi kan theih i Halkha hrawng i ka keih hrawng ah cun ṭah lawng te si ti bantuk mu mitthli tlak lawng te kha bantuk i ai thlahmi hehchet tiah a kalmi khuadang pem a va har ning khuadang chuah lak a va har ning kan umnak kan chuahkehnak kum nga kum ruk te kan umnak zong kan hei tlaihchan ning khi annih kum 430 bak khua an saknak si le a chuah hi an i har ka ruah lengmang ah hin Israel mi hi vei ah an lunghak kan ti nain hi zawn ah cun Pathian bia an ngai bak ko te ti hi a ka ruahter ngai. Cu chapchap ahcun Thesarawn in har ngai in a kalpi hna. Sihmanhsehlaw Pathian lam a si caah hin a lam tete hi a ong lengmang. Hallelujah. Pathian nih a hruai tik hna hin a har tuk ko rua an timi zong hi teinak an hmu ṭhan lengmang. A dikkhel tete in khin teinak an hmu. A dikdiar tein khin teinak a hmuhter hna. Awlokchong vansang in an um tawn nain cu chung tein cun a hruai ciahmah hna u le nau hna. Nangmah le keimah zong kan si ve. Cucaah cun Israel mi nih chuah an i hammi hi ai tlak taktak. Nang le kei zong nih sal cannak i chuah kan i hammi hi ai tlak bakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu chuah hnu ahcun thil pathum hika chungah hin a kan chimhmi um. Thil pathum a kan chimhmi um. Pakhatnak cu zeidah a si? Chuahnak ding ca an tuahpiakmi hna kha philh hlah u ti. Lanhtak puai kha philh hlah u ti. Hallelujah. Lanhtak puai kan tuahpiakmi hna kha philh hlah u ti. Tu fate nan innchungkhar te nan thah i a thisen innka i a thisen nan nalh i kan luattermi hna kha maw philh lai u cih ti. Nan va hman ṭhan lengmang lai a ti. Zeitiang dah nanmah chan lawng si lo, nan tefa chan tiang kha chan khat hnu chan khat in nan hman lai a ti. Israel mi cu vawleicung miphun lak kan zoh si ahcun a hlanmi an si ve. Hlan liomi an si. Anmah chan hrawng in miphun ah a rak cangmi hna hi atu ah hin a lomi an tam tuk cang. Sihmanhsehlaw nihin tiang hi million million in Israel mi an um rih. American ram zongah hin Israel ram nakin American ram an tam deuh Judah mi hi. Atu tiang ah Judah biaknak khi va lut law an tuah pengmi cu hi Lanhtak puai an philh lomi te hi si. Lanhtak puai hi zei ruangah dah kan philh lo ti ahcun chan khat hnu chan khat in kan nu kan pa hna nih an kan chimh peng i kanmah chan zongah kan chimh ve hna i kan hman pinah kan chimh hna i kan fale chan zongah khan an an hman pinah an chimh hna i an kan tule chan zongah khan an hman pinah an chimh hna i cuti tein cun nihin tiang hi Judah mi nih Lanhtak puai an hman ning hi a si ve. A hmaan lo ti tu cu phundang si lai. Sihmanhsehlaw Yahweh Pathian nih Moses le Israel mi hna a rak chimhmi hna kha an philh bak lo. Kannih zong hi philh lo ding pakhat kan nei, cucu a kan cawnpiak. Jesuh Khrih le a vailamtah a si. Hallelujah. Nan pawngkam kha zaangfahnak van chim hna u. Kan philh lo ding cu Jesuh Khrih le a vailamtah a si van ti u. Jesuh Khrih le a vailamtah hi nai nek lo ding kai nek lo ding hi a biapi tuk. Paul zong kha minthang tuk a si nain nawlbia lei zongah expert bak a si nain a von fian bakmi cu Jesuh Khrih le a vailamtah hi si. Damascus hauka i tho ṭhan Jesuh he an i ton hnuah a fian bikmi a muru cu Jesuh Khrih le a vailamtah a si. Korin khuami hna mifim khua te an timi hna Karik khua pawl Athens khua te hna i thawngṭha a chim zongah a chimh pengmi hna cu biachim thiammi zong ka si lo, biathluan sausau zong a chim thiammi ka si lo, nanmah mifim pawl bantukin a fimmi zong ka si lo nain therlaphang tein pei nan lakah khan Khrih le a vailamtah lawnglawng kha kan chimh hna cu ti. A sullam cu Jesuh Khrih le a vailamtah na luatnak ka luatnak kha philh hrimhrim hlah ti kha a kan chimh duhmi si. Paul zong nih a philh lomi cu khakha si. Mi min zong a philh lai i rianṭuannak zong a philh lai i a dangdang zong a philhmi tampi um lai. Peter zong nih a dangdang a philhmi tampi um lai nain an philh lomi cu Jesuh Khrih le a vailamtah a si. Tuzing ah kan Pastor John nih a kan cawnpiak. Reformation kong a kan cawnpiak. Chanthar Reformation 1517 hrawng in ai thokmi Khrihfabu ṭhanghphawknak a thar in a ummi ah Martin Luther te hna nih an muru i an chiahmi cu zeidah a si? Jesuh Khrih le a vailamtah a si. Hallelujah. Hrinṭhannak na neih hnu hnu paoh cu na philh lo ding ka philh lo ding cu Jesuh Khrih le a vailamtah a si. Bawipa Paul nih Korin khua sinah a chimmi cu nan lanhtak puai kan lanhtak puai nan ti lengmang mi kannih lanhtak puai taktak cu Jesuh Khrih Pathian tuufa Jesuh Khrih kan lanhtak puai hi pei ai thok cang cu a ti ai thok cang. Cucaah cun Jesuh Khrih le a vailamtah kan philh lo ding hi a muru ah a kan chiahpiakmi a si. Pahnihnak ah cu Jesuh Khrih le a vailamtah a philh lomi cu ai ap zungzal lai ee ti. I apnak kan ti lengmang mi, biakṭheng kan ti lengmang mi hi ka hei chim lengmang ko i a tuahmi zong cu tampi nan um i a chim ṭhan ko lai cu timi zong cu tampi nan um le tui ka thih hlan lo cu chim dawh an ka um. Cunglei i ka kal hlan cu chim dawh an ka um. Zeicahtiah cun Bawipa nih Israel mi hna Israel mi hna a halmi hna cu hi si cu nan fatir kha nan ka pek lai ee a ti. Nan fatir kha nan ka pek lai. Egypt fatir cu ka thah cang hna i Israel fatir tu kha keimah nan ka pek lai ee a ti. Zeicah keimah ta an si ti cu. Keimah ta an si ti. Cucaah cun Israel mi nan fatir paohpaoh kha keimah ta an si caah keimah nan ka pek lai a ti. Zeiruangah dah nan ka pek lai ti? Hikan scholar pakhat nih a chimmi cu pakhatnak ah amah Israel hrimhrim kha Pathian fater si ee ti. Pahnihnak ah fater paoh cu upa deuh paoh upa cem paoh cu the best a ṭha bik a fel bik a fim bik kan ti lai cu. Zakhat zakhat cu a hmaan lai lo mu. Upa cem a hrut bik bek te zong hi kan um men ko lai cu si lo mei. Asinain buak tlak in cun upa deuh paoh hi fim cun rak fim deuh. Experience zong an nei deuh. Ngakchia pawl kan chuah hlan ah hin dawh fangpawng tam tuk nan rak ei cang cu si lo mei. Tam tuk nan rak ei cang le kha caah khan an fim deuh ti si ko. Cucaah cun upa deuh, a fim deuhmi, a ṭha deuhmi Pathian nih a halmi hna hi a hmaan tuk ee ti. Paul nih cuti cu a fianmi cu hihi si. Rom ngan 12 pakhat ah cucaah ka u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Rom ngan 11 16 Changreu hlum chung i a dar hmasa bik cu Pathian sinah pek a si ahcun changreu cu a hlum ning piin amah ta a si. Cun thingkung a hram hna cu Pathian sin i pek an si ahcun a nge vialte zong amah ta an si. Paul nih hin thlarau bia a kan chimhmi cu nannih Jesuh Khrih a zummi hna u le nau hna Khrih le a vailamtah i ai hngatmi hna nanmah duhning paoh in nun ding si lai lo hi. A kan zaangfahnak hi tluk i a nganmi ruah buin hin dawh nan nung lai i a nungmi raithawinak bantukin biakṭheng ah nan i ap lai cu a ti. Biakṭheng ah nan i khang lai, biakṭheng ah nan nan i ap zungzal lai, nan i pe zungzal lai ti kha a kan chimh. A kan fianter ṭhanmi cu changreu hlum te pakhat na pek tikah a dihlak in amah ta si. Thingkung zong khi a hram na pek tikah a hnah vialte zong amah ta si. Cu bantuk tein nangmah na nunnak zong kha na pek tikah a dihlak in nangmah ta amah ta si. Tahchunhnak ah nikhat i na nunnak suimilam pakhat te na thawhka te kha Bawipa ka thawhka te caan hi nangmah kan pek na ti tikah chun nitlak in amah ta kan sinak kha a lang. Cucaah cun Bawipa hi kan i hlat lo ding hi a biapi tuk. Cucu Israel mi hna Bawipa nih a cawnpiak ve mi hna si. Nan firstborn, nan fatir kha ka pe u. Nan ṭha bik, nan, nan innchungkhar in nan ṭhat biknak kha ka pe u. Nan innchungkhar in nan ṭhawnnak bik kha ka pe u. Nan innchungkhar in nan sining i a mak tuk nan timi kha ka pe dih u. Kan pale pawl nih an chim tawn kha nan theih ko lai. Fale lak i zuding sa ei deuh paoh kha Bible siang kaiter. Ṭha deuhmi paoh kha sibawi na sok lai, engineer na si lai, ralbawi na ṭuan lai ti bantuk. A hrokhrawl deuh paoh kha Bible siang na kai lai ti bantukin kan rak ruah pah tawn cu. Asinain Bawipa nih cun zeitin ti? Nan dihlak in hin keimah ta nan si. A aptu i ap u, a pektu i pe u ti kha a kan chim. American Laimi hi kan i pe taktak. Kan Khrihfabu zong kan lawmh taktak hna. Pumpak zong in taksa thinlung thlarau ah nan i pe. Innchungkhar zong in taksa thinlung thlarau ah nan i pe. Khrihfabu ning zong in taksa thinlung thlarau ah nan i pe. Porhlawtnak i a um sual si le Bawipa nih kan ngaithiam seh. Ai pe lomi kan si lo ti hi chim ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. CEBC hi ai pe lomi kan si lo kan i pe bak. Sinain a dih lai maw dih hlah kan i pe rih lai. Ai pe bakmi kan si. Chungkhar in an i pe va tuak hmanh u chungkhar in an pek ning kha Lai lei nen hei bawmh cio ning hna kha Mirang khi va hal hna u an chungkhar ai bawmmi an tlawm tuk lai. Kannih cu rili ral kan si nain rili ral kha kan bawmh peng rih hna. Kan ṭhekfal caan zong an theih dih. Cuzat kha an ngah lai ti hmanh an theih cu te. A ṭha ko. Kan cheuh khawhmi hna, kan cheuh pengmi hna kha a biapi tuk. Ai cheu bakmi miphun kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh law thluachuah kan pe chin ko seh. Ai cheu bakmi kan si. Ai hrawmmi kan si fawn. U le nau hna, nangmah le keimah thawng hin daw CBC USA hna a nun ve cu. Nangmah le keimah thawng hin daw kan miphun hna a nun ve cu u le nau hna tu ah hin. Nangmah nu keimah pa pia khat te kan peknak thawng in khin daw kan miphun a nun ve cu u le nau hna. A sawhsawh ruat thlau. A kei te hna cu a ti an ka thei lo cu kha ti ti chi le ci pia khat na pekmi kha miphun caah ṭhahnem tuk. Pia khat na pekmi kha na Khrihfabu caah ṭhahnem tuk. Pia khat na pekmi kha na innchungkhar caah na sahlawh rualchan caah ṭhahnem tuk. Pia khan na pekmi mission department nih thlakhat ah fanghra tete in ai pe khomi nan um lai maw an ti. Mission cazin khi zoh lengmang hmanh u, a tam tuk nan i pe cu. Fanghra pi nai pemi zong no tam tuk nan um cu. Mah le nan lam cio ah nan rak i pek ning khi Bawipa sin a rami lawng te si. Hallelujah. Taksa, thinlung, thlarau ai peh peng lai. Nai peknak vialte khi Bawipa sinah na ap ta lai. Amen. Zei bantuk thawhbur a si zongah chera cheukhat lawng khi thlacam chera cheukhat zong hi thlacam lo i ap mi nan um pah men lai ti kha ruat pah i nan um sual pingpang ah chera cheukhat Bawipa sinah na ap ta mi bantuk te khin na chung le na kuat mi hna zong kha thla na camh ta lai. Na u na nau na pekmi hna zong kha thla na camh ta lai. Na Khrihfabu a dangdang na pekmi zong kha thla na camh ta lai. Bawipa sinah thla na camh ti tikah Bawipa sinah na ap ta lai tinak si. Takhate kan ap tikah khan Bawipa nih a theih a kalnak vialte nangmah nih na thei dih lo nain Bawipa nih a theih cu te. Kannih cu a kalnak hna khi va dawi kan huam tuk la a caan caan ah na lungre thei na thilrit kha cu ngol ko. Bawipa sin na ap hnu ahcun kan zaang dam ko seh. Amen. Bawipa sinah kan i pe lai. Bawipa sinah kan pek lai. Fangkhat te na thawhmi zong kha Bawipa hihi cucaah cun ka thawh le hong ka cohlan piak. A kalnak nangmah nih dawi law a ṭhami ah thluachuah pek piak tiah thla na cam chih i na apmi te kha a sullam nei tuk. Na nunnak zong nai pek i na nunnak zong raithawinak na khangh bantuk khan na taksa ram, na thinlung ram, na thlarau ram i na comi, na tuahmi, na cawlcanghmi vialte Bawipa sinah kan ap zungzal lai. Ministry vialte hi Bawipa sunparnak ca dawh a si cu. An kan cawnpiak lengmang hi kan pastor pawl nih. Na cawl na cangmi vialte hi Bawipa sunparnak lawngte a si. Na chaw na va kalnak vialte Bawipa sunparnak lawngte a si. Na ca na kalnak vialte hi Bawipa sunparnak lawngte a si. Cute cu Yahweh Pathian nih Israel mi hna a rak cawnpiakmi hna. Kaan chuahter hna i luatnak kaan pek hna i nan i thim le cangka in nanmah duh paoh na ngah lo. Keimah sinah nan i ap peng lai cu ti kha a cawnpiakmi hna a si. Pathumnak i a cawnpiakmi hna cu nan nu, nan pa, nan pi, nan pu hna kha philh hna hlah u ti. Zeidah a cawnpiak? Joseph nih Egypt ram ah bawi ngan a rak ṭuan tikah a cahtami hna cu nikhat khat cu Bawipa nih an len te hna lai i an chuahpi te hna tikah ka ruh hi rak kalpi u ti. Cucaah cun Moses hruaitu hong can tikah a philh lomi cu zeidah a si? Joseph kha a philh lo. Joseph thlan ah a va kal i a ruh a va lak i a ruh kha an i kalpi. Bawipa mi Joseph nih kum 200 kum 300 zong a rau cang lai kha a hei cuanh tikah nikhat khat i Bawipa nih an chuahpi hna tikah rak ka philh hlah u ka ruh hi rak kalpi u kammi Kanaan ram hrimhrim ah hin rak vui u ti kha a cahmi hna si. Kha bia te kha Moses le Israel min an philh lo i an kalpi ve. Atu hin kan hnu zarh i nai mehmi kong kha in hal hna ning law thei lo nan tam deuh ko la. Ti ni ah khan zeihme nai meh hei ti bantuk mu. Kan hnu zarh pazing kha zeihme nan i meh ti bantuk zarh pazing hi cu kan i thei pah kho men. Monday Tuesday hrawnghrang khi cu ṭulṭal in kan ei cio la kan i thei lo kho men. Kha pawl na theih lo zong le a poi lo. A biapi tuk an si lo kha pawl i chingchiah kha. Kha lio ah khan nga sa kan ei, caw sa kan ei, vei ah arsa kan ei ti kha i chingchiah tuk ding zong si lo, na philh zong le a poi lo. A poi lo mi ah ai tel. Asinain na philh lo ding cu thlarau lei ah nu can pa can i aan hruaimi thlarau lei ah minung ah aan chuahtermi na philh lo ding kan philh lo ding kha biapi tu. Amen. Fapa Jesuh Khrih in Pathian nih a kan lak piak i a kan cawisan i cu kan philh lo. Kha hna kha a van hman hna i mi vialte van hman hna i Peter te hna Paul te hna van hman hna chan tam tuk ah minung thong tam tuk a van hman hna. Kannih kan Laimi zong Carson te hna van hman hna. Kawlram zongah Adoniram Judson te hna van hman hna. Thlarau lei in na ṭhan deuhdeuh in na philh lo ding hna cu kha hna kha an si. Pathian bia an chimtu hna, Pathian bia an hruaitu hna na philh lo ding kha Bawipa nih an duhpiak, a ka duhpiak. Hebru ngan 13 pasarih ah zei ti? Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. A zeite dah nan zoh lai philh lo ti tikah khin a mui a chia maw ai dawh maw ti kha si maw a si lo a chimmi cu pahnih lawng si. Zeitindah an nun can a si kha nan philh lai lo ti. Cun zeitindah an thih ning a si ti kha nan philh fawn lai lo ee. Thlarau lei i an hruaitu hna nan nu nan pa hna kha kei zong ka philh hna lo. Pathian bia a rak ka cawnpiak hmasattu ka philh hna lo. Sunday school a rak ka chimpiaktu ka philh hna lo. Bible sianginn i ca a ka chimtu hna ka philh hna lo. Na philh ve hna lo kha a biapi tuk. Cucu Israel mi zong Joseph nan philh lo nakin kammi ram ah hin thluachuah tampi nan hmuh chin nakhnga upatnak an pek i a sang bik in an kalpimi bantuk kha nang le kei zong hi a kan cawnpiakmi si ve. Nihin ah thlarau lei i na nu na pa hna vialte hi philh hna hlah tiah a ti. A ngan 13 a donghnak ah cun zeidah a chim? Cuti tein cun a cawnpiak hna i Yahweh Pathian nih zeitindah a umpi rih hna? Chun ah khuadawm in a umpi hna i ti. Zan ah meitom in a umpi hna e ti. Hallelujah. A sullam cu chun he zan he chun he zan he pin cun kan caan um ti lo si lo mei? Caan dang kan nei ti lo. Chun ah kan umpi, zan ah umpi hna. Chun ah rak umpi hna, zan ah umpi hna. A dih ko. Tuah ding, zulh ding kha a cawnpiak hna hlei ah a umpi peng hna. A umpinak hna kha caan kan neih tikah kan chim ṭhan te lai. A hme hlei a ngan hlei li hlei nga tampi um rih. Chun ah khuadawm in a umpi hna i zan ah meitom in a umpi hna. U le nau hna, Pathian fa kan hong si tikah hin a Fapa Jesuh Khrih kan zumhnak thawng Pathian fa kan hong si tikah hin khuaruahhar in Bawipa nih a kan umpi ve. Amin thangṭhat si ko seh. A zultu hna a donghnak i bia a cah hna tikah va kal u law miphun vialte hi ka zultu ah va canter hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipil va pe hna u, kan cawnpiak hna va cawnpiak hna u, cun a zungzal in caan dongh tiangin kan umpi hna lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zong ah hin a kan umpi cu. A Thiang Thlarau in a kan umpi cu. A Thiang Thlarau a kan umpi cu. Nangmah na um, nangmah lawngte, keimah lawngte ka um rua na ti lio zong ah khin a Thiang Thlarau in an umpi. Kan chim lengmang kha minung pathum kan um peng. Pa Pathian nih a Thiang Thlarau in kan umpi. Kan puṭhing nih hin a kan bawh ve. Puṭhing bawh lomi na si ahcun nai ruah ṭhan a hau. Kannih Khrihfami zumtu hna Pathian fale hna cu kan ralpa nih cun a caan neih chung paoh cu a kan bawh ko. Sihmanhsehlaw teitu cu Bawipa a si. Hallelujah. Caan dongh tiang a zungzal in kan umpi hna a ti. Israel mi hna chun ah umpi hna i zan ah umpi hna i khuadawm in umpi hna, meitom in umpi hna bantukin nihin zongah nangmah le keimah hi a Thiang Thlarau in cat lo tein a kan umpi. Zeitluk in na lungre theih zongah, na khuaruahhar vansan zongah Bawipa nih a ka umpi ti hi philh lo ding si. Bawipa nih a kan umpi. Cute cu a donghnak i a kan cawnpiakmi a si. U le nau hna nihin ah hin a sawhsawh kan si lo. Sal in luattermi fale kan si. Fapa Jesuh Khrih thisen thengte luan hnawhmi in luatnak serpiakmi kan si. Kanmah kan i tel maw tel hlah. Amah laksawng bak a si hi khamhnak hi. Fapa Jesuh thisen bak a luanter. Kan i tlak ma tlak lo ti ahcun kan i tlak naisai lo. Sihmanhsehlaw a tuah cangmi ah kan i lawmhmi hi a biapi tuk. Hallelujah. A tuah cangmi ah kan i lawmhmi hi a biapi tuk. Egypt sal an luat lai ah khan innchung ummi an der le an thawm kha Bawipa nih a zoh lo cu teh. A zohmi zeidah a si? Inn kaba le inn tung i thisen lawng kha a si. Nangmah le keimah thiam kan cohnak le nangmah le keimah cung kan i cawi khawhnak le nangmah le keimah santlai i a kan ser khotu cu a fapa thisen a hmuh caah a si. Hallelujah. A fapa thisen, Jesuh thisen hi pa nih a hmuh zungzal caah a si. Cu nunnak te cu nihin ah hin Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Exodus chungah a miphun hna a rak cawnpiak hna bantukin nihin zong ah hin a kan cawnpiakmi si. Cucu nihin kan thawngṭha a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Pilpit thiang in caan tlamtling in a hmangtu le Bawipa thangṭhattu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaizarh caan zong Pathian tlang thiang ah dam tein kan i ton khawh nakhnga kan zapi Pathian nih lam kan hruai cio ko seh. Kan zapite dir bu in Khrihfa hlabu number 348 kan sa lai i kan senior thluachuah peknak in tuzing tuchun kan pumhnak caan kan ngol chung te lai. Thank. kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang ah rai i thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pen a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.